Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen botor kikur aputhak chingki chethanji aphan nelitum kachopha pon do. Kachopha pon ateng pen alangli nelitum a-microphone mate studio arlo nangni tanglo, lasi alangli lake Rupsing Kathar, alangli Kathar sarpo lo, alangli ke Ronghang Rongbong mate ilitum Karbi akhei along botor bokan kepamesenji laso keklemver akurusar lo. Lasi Kathar sarpo kehai, nangliphan nelitum Akashvani Diphu ahin pen sonsuri asai chibi kangkok pen kevang apot aphrangsi nangliphan suri suri akardom nangpajirlo, kardom. Kardom, ladak Radio Center klembangphu bangphi atum aphan ta neliphan nangchopha ateng pen neli ta apor keme alongsi nangchetong pen nangtum aphan kadokave Radio Center along kam keklem atum aphan ta neli ahin pen ta kardom pajir-iklo. Tangte Kathar sarpo akehai, ilitum chethan dam sinang. Penang radio karju arat atum botor kikur labangso ajai mek penang kachinine atum dopiklang. Lasi ilitum pini labangso ajai mek mate botor kikur aputhak le itum chingki chethan dam nang. Tangte Kathar sarpo kehai, aphrangsi nangli botor kikur pu kopilo radio karju arat aphan nangli klardak pen than pachini ponji ma? Kardom, asapso pachini ponji, rat aphan pachini ponji ning hang lailo. Lasi botor kikur mate botor tharpo karkli labang ke aningkan ther tame ningkan isi pen ephong, Tharpo tarik 10 aningve abang ke kasadi lo, tarik 11 arni abang ke lake karkli lo, lapen ke 12 arni abang ke nelitum la Lindok bangphli, Lindok, Katharbora ahem, lapen ke Karbi Recho ahem, lapen Habipi pulo vanvek do, Habipi alongri Habi, Deng Habi ahem sangtar lang nampo, lapen ke Umrarong ta pulo vanvek alongri penak, lasi Umrarong Habi boha do adim ta sangtar lang nampo, lasi la tarik 12 arni abang ke neli si sangtar langpo, kurusar la Katharbora aphan, lapen ke Karbi Recho aphan, lapen ke hala Habipi Habi, Umrarong Habi aphan ta neli sangtar lang nampo, sangtar lang det jat det ok chu-et jat det pulote anpar abang ke lo Habipi atum ta bang alongri chedampo, Umrarong atum ta alongri chedampo, pen itum ke Karbi Recho lapen Katharbora ke lake dak sa hem lo po, lake itum si dak lo po, sa mai apar ke prat lo sor ni abang ke. La. Kechengsi abang ke la tarik 10 aningve abang ke sadi po, 11 abang ke botor tharpo karkli po, 12 sangtar langpo, la sangtar ke langtang lo po, ok chu tang lo, tang parai ke prat lo, ke prat lo di. Ati rat atum kadokave chiklo ketur arni, arni ketur dang an, Karbi, Karbak atum do-an seta kachini nangji abang ke akenangsot lo. Kalang. Ilitum aningkanvang ta la botor karkli nangkok titi laso kopi apotlo la? Lake aningkan ther ta karkli nangkoklo, athe botor kekur nangkoklo, botor kehang nangkoklo, athe itum Karbi akhei atum ma chiklo ketur dang an, arni ketur dang an. La rohor angbong det pu aphan kali, lake kalang, chiklo ketur arni ketur dang an aphansi botor bokan kapeme nangji, ningkan ningkan thim, ningkan arjon tame, inghun kedok do nangji, arve dok kedok do nangji, jerong chingdudedet nangji, jingrai chingdudedet nangji, sok thim meni, sok thim nangji, inghun kedok do nangji, arve kedok do nangji pu aphansi aningkan ther tame itum abang ke botor tharpo ke arkli pon nangkoklo. Kalang, mepik alam lo. Langdam pulo tangte itum sai chotiki ke aphrang jongsi itum inghun arve aphan, botor bokan aphan itum chepameme pulote kopine kasiksak dokok tahai pu alam lo di. Lasi mepiklo, ilitum Ronghang Rongbong mate rong arak pen aningkanvang tame botor kikur mate botor karkli la hini ajai mek keklem pon lake mepik alam lo. Athe itum ke chotiki chophejo aso pinak apot. Tangte Kathar sarpo kehai, adunthu itum chethan damthu sinang. Botor karkli ahut kopipi asik dang nangji, la tame nangli rat aphan thanji ma? Oh, lake botor tharpo karkli arni abang ke lake tarik 10 aningve ke Habipi Habi atum ta bolo vanpo, lapen ke Umrarong Habi atum ta bolo vanpo, la bolo nangle thailo pulote ke bo phai sapo, bolo chok thailo pulote anpar ke nelitum ke si sadi po, lasi latum Habi atum ke van nangji abang ke lahelo, bolo kevan chot, nangchot ta kali, horhak hortebok ta, Habipi Habi atum ta horhak hortebok van nangji, horhak hortebok abang ke, ahorhak ke, so-arlo atum ta kanghor long kali, lake sopinso, klengdun klengsarpo atum si inghorvek nangji. Lapen ke Umrarong Habi atum ta pok thaklo, latum ta tarik 10 aningve nanglepo, bolo vanpo, horhak hortebok ta vanpo, lasi laso horhak hortebok abang ta la ta so-arlo atum le kanghor longji kali, lake sopinso, klengdun klengsarpo atum si horhak inghorpo, so-arlo atum ke. Kalang, kalang. Lasi latum horhak vanpo, hadak ne arkli, Katharbora abang si arklipo, arkli jat elan nang par ke horhak vangpo, anke ne Katharbora ma le horhak rung ta chok, ba Borwa abang le rung ta chok, la abang ke rong abang ta chok, kalang, la, kalang. Pinso atum te horhak ta rungvekpo. pen nangli pubom, habe atumsi volo vosar ta vanji pu di. Tangte komatmat ahabe atumsi la botor karkli avolo vosar komatnat konana alongri pensi vanpo la tame nangli thanji ma ke hai? Lake la volo kevan nangji abangke lake volo vosar alongri, longri hini do. Longri si abangke habepi lo, longri akong lo, habepi habe si bangdeng habe si volo vanpo, horhak hortebok vanpo, lapen ke chikung rihu ta vanpo. Lapen akum rarong habe ta pangthalo, horhak vanpo, pen volo vanpo, pen chikung rihu pen ketun ahan ta, ahan ta vangpo. Latum lo, anpar alongri an atum abangke, latum abangke vanvelo, volo vanvelo, anpar alongri ke la longri hini veji, um abepi pen um rarong choji. Kalang, kalang, kalang. Anpar habe, anpar alongri atum an abangke lake la volo keter ahutsi, latum ke him kephek-e kepangri dam. Dampo, alongri tin ta la him phek-e pangrung dam he. Kalang. Rung damlo seta. Mo karkli jardi volo kevanvek nangji ke habepi alongri pen um, kade rum arong longri an choji. Arong longri. Mepik alam lo. Dak isi alam neli kejong dam kangtung do. Ilitum non nanglilong pen neli arjulonglo, lasi kadokave ta chinile thot aphan chikung rihu ahan tun kertang pu itum kachethan than do. Sitame non nangli kethan ateng pulo tangte, botor karkli mate botor kekur ahut abangke chikung rihu ahan dovek nangji di, lalo lasi mepiklo nangli kethan dam apot. Tangte nangli than dam thutha ke hai. Botor karkli arni lapuson pine kachesik kachedang lapen pine kecho longle keju longle ba kopine sai klem longle lapuson tame do ma ke hai? Lalo, lasi la, jami, tharepo tarik 11 arni botor tharpo karkli abangke, ba neli pini arni la hai? Hoi pen abangke pirthe adang monit atum aphan kapachini kangtung abang lahelo. Lasi laso karkli arni abangke, chiklo ketur rang arni ketur an monit atum monor atum anta longle amek pedongle, aron ke longle amek pedongle laso. Okay. So longle amek padolo pulote lake akhim thurder, akhim thurder apot. Oh. Lasi pedongle, longle amek padolongle labangke, rat atum abang ta laso kachesik si keme pu abang si neli pen ke rat aphan ke pachini tunglo, kalang, pachinilo, kalang. Amo la hadak terkli ejat erlo pulote, anpar longle kaped, kame kapedo dangji. Snot pi, mi pi atum kadokave atum ta langsok damlonglo, mesok langsok damlonglo. Laso aphrang botor tharpo karkli aphrang, lang aphrang enam de tik ke jok ta langhi de damlongle. Laso arni abangke langhi de damlonglelo, theng damlonglelo, longle amek kapedo longlelo. Ta lama botor tharpo arkli ejat et bo mun kan lang etlo pulote, anpar abangke, o snot pi, miji pi atum, mesok damlonglo, mesok damlonglo. Laso order pi la, laso order pidet ansi damlongji. Not ke dak rohon bon si itum klem cholo seta ahokpet abangke the adang anta chiklo ketur adang amonit atum anta lason si klem nangji apotlo. Kalang, kalang. Ta non ke daptan ke. Kalang. La rohon bon si klem chot titilo he alam abangke. Kalang. Mepik alam lo nangli klardak pen kethan pon apot. Tangte laso karkli arni nangli si akurusar lo apot Kathar sarpo ke hai. Karkli arni kepatam tame nangli asapso rat aphan parjuchomji ma? Lake laso botor tharpo kapatam ke lake neli akurusar aphansi pa arklipo, papatampo. Lake chiklo ketur adang arni ketur adang pusi puji. Chiklo ketur adang an arni ketur adang ang. Monit do-an, monor do-an ta choklem ta, choklem me aphan, chodam me aphan, inghun kedok do nangji, arve dok do nangji, jerong chingdu longle, jingnai chingdu longle, sok theme nangji, sang theme nangji, inghun kedok do nangji, arve dok do nangji ke neli abangke pirthe adang aphan si neli puji chilo si dak kepu mate pudalo, chiklo ketur adang arni ar si neli aphan kalang, nangkok. Kalang. Lake habepi aphan le puji kalilo, umrarong aphan le puji kalilo, pinpo rong aphan le puji kalilo lake. Ba ilitum Karbi akhei det aphan pu kalilo. Kalilo. Mepik alam lo. Chiklo ketur adang arni pute asim parok atum aphan ta patam rap pelo, pen asim parok ahut ta anyom et pulote asim parok atum ta chiklo ketur adang arni ketur adang monit monor atum anta him phek ke chirung si keme. Kalang, kalang, kalang. Ke chirung le dalo seta la longri an si damchot si him phek ke rung damchot he. Kalang, ta kalang. Hormu abangke pa asim parok ta him phek nangthon nangji apot. Tangte laso arni la kethok kejir pen tang-et aphi kopipi angdeng dolang Kathar sarpo ke hai la tame nangli than ponji ma? Lake angdeng ke alun ta do, alun ta angdeng kethom phli do. La chorkli chophi-o angdeng abangke, botor sarpo karkli angdeng abangke, lake alun ta tovar angdeng deng kethom lunji. Lapen mo ha arnam ha hem lerok lote ha hem ta, pulo ma ha hem ta, handa ta ma di nokse alun lunji, lapen ke aru nong chingti alun ijir lunji, lapen ke haimu alun ijir lunji. La cholo anpar abangke do-o alun do-o seta halai abangke lun pang-e penak lo, halai abangke botor la karkli ahut abangke la botor alun an ke la-an si puchoji. La botor kekur arni abangke la kethom ba rinong chingdi lahai alun abangke akenangsot lo ke di kelun. Mepik alam lo. Tangte laso angkung tame nangli masap sap lunji ma, rejo karju arat aphan parjuji ma. Neli kelun nangkokpo mate hala mo botor tharpo karkli ta kelunvek nangji apot. Kalang, kalang. Kelunvek nangji apot non ta. Sap halaso ahut kelunji alun an abangsi neli lun-ikpo. Chok, chok, chok. Ithe theni vet ta neli lun-ikpo hadi. Chichi ma nengneng, chichi ma nengneng, si chichi ma nengneng, bang dengtheng tu di beng. Si dengtheng tu di beng, si bang chichi ma nengneng, bang kardon si kemcheng. Si kardon si kemcheng, si bang chichi ma nengneng, bang kangreng ke chichi ma nengneng. Si ningkan aporom hirjeng, si singkan aporom kecheng, chichi ma anengneng, chichi ma nengneng, chichi ma nengneng, chichi ma nengneng. Torang deng isi alun lo labang ke. Kalang. Jumepik Kathar Sarpo ke hai. Lasi nangli amatsi hadak keklemlo pote hedi. Ke itum porom puthi alun binong lo apot. Labang ke la thokjir tangdet pen arnam kepon kechengsi angkung alun lo di labang ke. Non kelun abang ke kechengsi ang. Kechengsi angkung. Warang deng, angdeng, ingdeng thom do. Oh, ingdeng kethom do. Kechengsi angdeng alun abang lo labang ke. Kechengsi angdeng. La jutdetlo te ako damthupo ma, ma dak akaprek pine dolang ma? Oh, labang ta ako tovar ingdeng isi dolang, non ingdeng isi kechok lo, ako ingdeng isi dolang. Ingdeng isi dolang. La dok abang ke. Kokchur ma kokchur, si vo kokchur kokchur. Si phuri anam dur, si kardon si kemthu. Si kardon si kemthu, si vo kokchur kokchur, ke kangreng vo kokchur. Si bang sengkan aporom kangthur, si kangreng vo kokchur, kokchur ma kokchur, kokchur ma kokchur, kokchur ma kokchur. Thethom nun nangkok mati di amatsi. Thethom. Adun ke there pon lo kapi. Kalang. Si thethom thom nun nangkok lo. Jumepiklo ake hai. Labang ke ingdeng hini, tovar angdeng hini angkung abang lo di. Angbong angdeng abang lo. Angbong angdeng abang lo. Ke, non last dolang. Non abang ke ako ingdeng kethom. Pen non last angdeng, non angdeng hini nama lo, last angdeng abang lason helo, di tharbra pen kepuji abang ke. Kokso ma kokso, ni mera ni ju, ke ni mera ni ju, ke botor anam pu, ke thokjiri palelo. Si thokjiri palelo, si vo mut vo kanju, ta vo mut parecho, vo kan parecho, non thokjiri non melo. Si botor anam pu, non thokjiri non melo. Si jo angdeng choklo, si serlang therecho, pen ruplang therecho. Si serlang therecho, ruplang therecho, kevak mene thancho. Si piding singkanju, ke bo, pining singkanju, ke inghun kedok dopo, arve kedok dopo. Jerong chingdudelo, jingnai chingdudelo. Si sok the non mepo, sang the non mepo. Si botor non mepo, bokan non mepo, te der serlang therecho, ruplang therecho, levak me achetso, levak mene thancho. Si vak mene thancho, si vak me achetso, ke klo paralin paralo ra klo nang parecho. Si botor anam pu non serlang thevakpo, ruplang thevakpo, serlang thevaklo, ruplang thevaklo. Labang ke tovar angdeng kethom an kechok kalang, jumepiklo Kathar Sarpo ke hai. Labang ke itum botor kekur mate botor arnam aphan kethok kejir ahut arnam kepon laso angdeng alun lo dei. Tangte, la ingdeng kethom chokdet aphi lote kopi asai dolang, la tame rat aphan thanji. La ingdeng kethom chok-et lo pulo tangpar ke, botor arnam hem chepon pon ta arnam chepon bom ahut si to arangdeng lun ponlo he. Seta mo non ha hem palepo. Hem lerok lo long tangpar ke hadak ke noksek alun lunpo ejir. Anpar abang ke arunong chingdi lunpo ejir. Anpar ke alap humang pangraipo. Pen ke botor pen, botor sarpo pen ha himu kacherap, kosonsi kacherap ma, laso alun ejir lunpo. Anpar ke arni abang ke choklo. Laso alun tame nangli rat aphan parjuji ma? Si botor arnam phu non recho arun su, si botor arnam phu kerun melo ponpo. Si run melo ponpo, si recho arun su non botor arnam phu kerun me nanglelo. Si run me nanglelo, si botor arnam phu non tok jire non melo, ta ser nok jire chu pen rup nok jire chu non ser nok jire sekpo, rup nok jire sengpo, pong mei pong reng su, si ser nok jire sekpo, rup nok jire sekpo, sek chok nana lo. Lasi ilitum langdam-et pulote akaprek akhei pen pangbar dam pulote itum akhei abang ke khei kangthim. Lasi chipulonglo. Tangte la noksekdet aphi tong ke rinong chingdi pen ha imu lun lunji ma ma la noksekse aphrang? Anpar ke la noksek-et lo mati. Noksek-et aphi si. Anpar ke arunong chingdi ji, arunong chingdi kokpo. Okay. Tangte la tame rat aphan parju-ikji ma? Chu Socheng do arni bangli borkiri, sili borkiri, bang mindar ariri, si havar nangklori. Si havar nangklori, si bangli borkiri, bang pinchong ke arunong chingdi. Si pinchong ke arunong chingdi, si riso pen sami si arunong chingdi, ke nong angdi rungri. Si nong angdi rungri, si bangli borkiri, bang pinchong ke arunong chingdi, krim ma krim chong chong, krim ma krim chong chong, krim ma krim chong chong dip. Labang ke noksek-et aphi lote rinong chingdi alun. Rinong chingdi. Laso alun abang ta lunvek nangpo laso arni ke. Lunvek nangpo. Tangte hala ha imu alun ta lun lun pu laso ha imu alun tame nangli parju chomji ma? Ha imu alun ta do, seta ha imu alun abang la kamo belek pot, non abang ke ha imu pen kacherap di, ha imu pen botor sarpo kacherap. Kopisi kacherap ma? Abang hali. Laso alun abang. Ha imu ejang pen botor arnam ke saphong chichapklang. Hode saphong chichapklang, si ha imu ejang bang judet acharnam. Hode judet acharnam, si ha imu ejang bang katharpo aphan si saphong chitikang. Hode saphong chitikang, si mo asek nanglejan te katharpo abang le lotun pen taram. Hode lotun pen taram, pu ha imu ejang bang jukang acharnam si katharpo aphan bang saphong chitikang. Hode saphong chitikang, si ha imu ejang bang sengpi anong jang si chilo ju imu mang. Hode chilo jui mumang sidi merani an ke katharpo abang si lotun pen taram. Hode lotun pen taram si ai mui jang bang sengpi anong jang si bang jang siri iklo thang. Hode jang siri iklo thang si so pirthe adang bang ruvi kapeman. Hode ruvi kapeman si ai mui jang ke ser siro phumang ke pangbari de na. Na 11 ke lasi puji. Oh, la. Pangbari. Pini tarik 11 arni abang ke mane arve pajang ri tha, mane phumang pangbak ri tha. Amo ba, horbong nang abang ke pangbak noi. Oh, horbong arni, horbong arnam kepu, hor arni abang ke pangbak nangpo pu abang lo di. Si ser siro phumang ke pangbak ri de nang. Pangbak ri de nang. Si so pirthe adang non pipana apor lang. Hode pipana apor lang si ser siro phumang ke pangbak ri de nang. Hode pangbak de te nang so pirthe adang ke doji e bor nam. Karkli arni abang ke arve pajang longle. Pajang longle. Lalo lasi pini ilitum kachingki kachethan alamthe radio karju arat atum tame botor kekur lapen itum botor arnam komat ma lapen kopi koson pensi itum kethok kejir bom ma laso aputhak chini ponpo pule itum kroi pon nang. Tangte hala kekur ahut kopi sik dang pon nangpo. Kathar sarpo kehai la tame nangli rat aphan than pachini ponji ma. Lalo, lasi non la Tharepo tarik 11 abang ke botor sarpo karkli arni lo, lasi ongdeng abang la choklo, lapensi ako mo arve kehangji, arve kapejang vekji, arve kapejang vekji abang ke mo ta Jangmipo tarik 15 arni abangsi, hala ta neli abangsi arve hangpo, arve pejangpo. Halaso kenangji abang ke neli abang ke botor sarpo akurusar ke bong arnam abong cheponpo. Halaso horang thir atunji, laso horang thir cheponsi, so abong along thaipo, apar ke horbong arnam pupo, apar ke arve pejangpo. Lapen ta lindok abang kethom atum an, lindok bang phli atum ta amethang ahem abong hor thaipo, halatum nang-odunji he, ta ahokpet abang ke Kathar Bura sarpo, nangli abangsi, nangli abong pensi arnam pupo. Latum ta nangpudunpo. Sitame ahokpet abang ke nangli ke-ot abong abangsi, laso ahokpet. Tangte laso arni tame mo pen nangli puson habe atum, habepi Umnarong lapuson Nokbari ta ho, lapuson habe atum ta nangchetong kepha pon laso lapuson do ma? Halaso hor Jangmipo tarik 15 horbong arnam kepu, arve kekur, arve kehang arni abang ke longri 12 habe atum an chiklo ketur adang arni atum an munun moron ta nangchetongdun sa chok. Setame atum kethan ta vanvelo, ladak abang ke nelisi hor aphrang tunpo, laso hor aphrangsi bong chethaipo, laso horbong pen horbong arnam pupo, pen hai emu lin ba, hai emu alun ijir bang lunpo. Lam jalo, laso hor abang ke lake habe atum ta nangchetong tame, latum than ta van nangnelo la. Halaso arni abang ke nangchetongdun nangpo setame, nangli kesi kedang laso ateng pensi laso arni abang ke klem ponchot. Tangte hala arve kapejang vekji arni kosonsi kepatampo la tame nangli rat aphan than pachiniji ma? Dak alun ta do kapatam ta lason tha kapatam na. Dak neli patam tam abang la horbong arnam kepu hur kapatam abang ke lake botor sarpo, bokon sarpo, pini pinsing adap mulong adap, pinsing adap mulong adap si botor sarpo, bokon sarpo si arve kedok kedo aphan, arve kedok kedo aphan, hun kedok kedo aphan, jerong pachingthurde, jingnai pachingthurde aphan, sokthe me aphan, sokthe ba me aphan, si chiklo ketur adang arni ketun adang anta tokthe me nangji, sangthe me nangji, inghun kedok do nangji, arve kedok do nangji, inghun jerong chingthur longle, jingnai longle pu patampo, la patamdetlo pulote anpar abang ke da suple angkang, omchera angkang ta, ningkan vangphak, ningkan vangchor ta, inghun kedok si kedoji, arve kedok si kedoji, jerong chingthurdeji, jingnai chingthurdeji, sokthe meji, sangthe meji, ingte la nang bong china so bong krok so le, bong athik nangthan, avan nangthan. Lasi phongpet nangkedung te pu nangchete rap lok, pini kan aphan kan vangchor ka, inghun si kedorji, arve si kedoji, ingte phongpet nangkedung pen nangchete rap lok. Lapen ke arve chingdordeji, inghu chingdordeji pulote nangtur chingvai chen chingvai lap pusi neli so bang puji. Anke la Suplidum Chera angkang aphan ke lapu pon ke ako longri longri seng sung pon ke. Nana Suplidum Chera angkung longlo. Pare abang ke angthun thong longri aphan pata ponpo. Ningkan vang pha, ningkan vang chot ta, ha bipi longri, chong ali longri ta. Inghon kedok si kedoji, arve kedok si kedoji. Sokthe si kemeji, sangthe si kemeji. Jerong chingdudetlo, jena chingdudetlo. Botor mepo, bokan nangpo, tenang bong chinasu, bong kro, tu ta thik nangthan peme, aven nangthan peme. Ephong pen nangkedun lapu nangcheterap lok, lasi inghun kedok si kaveji, arve kedok si kaveji. Chekreng ang si kedoji, kreng ru si kedoji, te ephong pen nangkedun, nangtur chingmai lap, chingmai kri pusi pupo labang ta. Kala dalo pulote anpar ke umra rong patampo, umra rong patampo. Lasonsi alongri kaprek kaprek ta pu patampi ponbompo. Sitame dak helo itum kachini nangji rat atum sitame. Ilitum bongkrok, methang hem angtar, rir angtar pen chenglok mei meeting along bongkrok arnam kipu ke, ilitum ke angkroi ade chingmai lep si nang sitame, botor kekur mate arve kepajangji ahut ar abongkrok arnam kipu abang ke, angkroi abang ha cheterap lok nangpo. Lalo pulo tangte. Lalo pulote inghun arve, inghun arve dorpo. Lalo lasi kosonsi itum la bongkrok kip angkroi tame, ladak helo kacheprek mepiklo nangli kethan dam apot. Tangte so bongkrok arnam kipu lason alongri longri tangthelo pulote la bongkrok arnam pu tangdetlo pulote dak kopi asai dolang la tame nangli. Dak than kala bo laso arni abang ke, la arve pajangpo la horbong arnam pu-et jat-etlo pulote la horbong along mata chiniji, dak chiniji la angkroi lithor ma lithor the ma ladak apurkha doji. Kalang, kalang. Lithorlo pulote labang ke pining kanang abang ke, inghun dorji arve doji, chiklo ketura dan non ta inghun doji arve doji, sokthe me sangthe me pang thek nang apeklanglo. Lapen kedung pen angkroi jongsi chingmai chen pulote lake, longbang longri ba long longni ba ke, kekreng doji, kekreng doji. Pu alam si. Tangte la, so arni la bongkrok arnam pudet tong ke hala arve kepajang halaso ha imu aphan ke, kehangpo ma? Oh, lake horbong arnam pu-et longri kri, longpat kri, chiklo tura nang te horbong arnam pu theilo pulote, anpar abang ke ha imu lunlunpo, anke phumang pangraipo. Lake horbong arnam pudet official abang ke pupo. Phumang pangraipo. Horbong arnam pongde mate la alongri tin asung peji. Alongri tin ta arong alongri pen alongri ke angkroi lidet ta do, alongri pen alongri angkroi lithor ta do, ladak si langpo he. Lahai tang-et jat-etlo pulote anpar abang ke, la phumang pangraipo, ha imu pen botor sarpo kachaphong kacherap alam si alun si jirlunpo. Si ha so ke, ha imu ejang pen botor arnam ke saphong chechaklang. Ode saphong chechaklang si ha imu ejang bang judet acher arnam. Ode judet acher arnam si katharpo aphan si bang saphong chetikang. Ode saphong chetikang si ha imu ejang bang sengpi chelodam. Ode sengpi chelodam si ne mirani an bang katharpo abang si bang lotun pen taram. Ode lotun pen taram si ha imu ejang bang sengpi anong jang si bang jang siri iklo thang. Ode jang siri iklo thang si so pirthe adang si ruve kapeman. Ode ruve kapeman si ha imu ejang bang sersi ru phumang ta pangbak noi de na. Oh, laso arni abang ke. Si ha imu ejang ta sersi ru phumang ke pangbak noi de nang. Ode pangbak bete nang so pirthe adang ke doji e boronam. Mepik, mepik alam lo, alun tame jumepik. Lasi pini ilitum kachingki kachethan aputhak rejo karju arat atum tame atok anu atum Karbi akhei an ke botor kekur. kopisi akenangsot ma laso aputhak chinipo pule tu ilitum kroipon lonang. Tangte Kathar sarpo kehai, chingki chethan nangji alam ke dopik lang, dopik dopik lang sitame ilitum apor alam dokok apot nangli tame an heloving pen, harong harong bong pen dak an kevang apot nangliphan choro parlo. Lasi ilitum pini kechingki kachethan ajai mek ke la-an le ingtonpon lonang, nangliphan tame ansose ithak arnam atum le nangli keklem kedam asai anong tame hirjume nangpapipon bom lonang. Tangte ilitum pini chingki chethan ajai mek ke lapu-an le ripon ikchek lonang. Kardom.